El viento aullaba como un lobo herido cuando sus labios tocaron los míos por primera vez. Un beso robado en la penumbra de la cueva que olía a tierra húmeda y a secretos enterrados. No puedo más, murmuró él. Su voz quebrada contra mi cuello. Mientras la tormenta afuera nos condenaba a esta confesión forzada. Yo. Santiago. Un forastero en mi propia tierra. Sentí que el mundo se derrumbaba no por la avalancha que nos había atrapado, sino por el peso de su alianza invisible, un anillo que no vi hasta que fue demasiado tarde. Granada siempre ha sido para mí un laberinto de sombras y susurros. Una ciudad donde el albayzín se enreda en callejones que parecen suspiros de amantes olvidados. Y la Alhambra vela por los pecados de los reyes moros como una guardiana celosa. Llegué allí huyendo de Madrid. De un trabajo que me devoraba el alma en una agencia de publicidad donde cada campaña era una mentira más grande que la anterior. Tenía 32 años. Un apartamento vacío en el Sacromonte que alquilé por impulsos. Y un corazón que latía con la urgencia de quien sabe que el tiempo no perdona a los cobardes. Las caminatas en la Sierra Nevada eran mi salvación, subía por senderos empinados, dejando que el aire puro me azotara el rostro. Imaginando que cada paso borraba un poco de la soledad que me carcomía desde que mi último amor, un tipo efímero llamado Pablo, me dejó por una vida normal en Barcelona. Aquella mañana de octubre. El cielo sobre Granada era un lienzo de azules intensos, con nubes que jugaban a esconderse como gitanas en una fiesta flamenca. Elegí el sendero de los Cahorros. Un camino salvaje que serpentea entre gargantas y pinos centenarios, donde el río Monachil murmura secretos a las rocas. Llevaba mi mochila ligera, agua. Un sándwich de jamón ibérico que compré en el mercado de la Plaza Nueva. Y un libro de Lorca para leer en las pausas. ¿Por qué en Granada? La poesía es tan esencial como el aliento. No esperaba compañía, las montañas son para los solitarios. O eso creía. Lo vi por primera vez en el mirador de los bancos, donde el sendero se estrecha y obliga a los caminantes a rozarse como en un baile flamenco involuntario. Era alto, con el cabello negro revuelto por el viento y una barba incipiente que le daba un aire de bandolero romántico. De esos que García Lorca habría inmortalizado en un romance gitano. Vestía pantalones de trekking y una chaqueta impermeable que no ocultaba del todo su figura atlética, marcada por años de disciplina, quizá un profesor de gimnasia. O un arquitecto que construía sueños en lugar de edificios. Sus ojos, de un verde oliva como los olivos de la Alpujarra, se clavaron en mí con una intensidad que me hizo tropezar con una raíz invisible. Cuidado. Amigo, dijo con una risa profunda, extendiendo la mano para estabilizarme. Su acento era granadino puro, con esa cadencia andaluza que arrastra las r's como un suspiro. Estas montañas no perdonan distracciones. Soy Álvaro. ¿Santiago? Respondí, sintiendo un calor traicionero subir por mi pecho. Su mano era cálida, callosa. El tipo de palma que ha escalado rocas y abrazado cuerpos en la oscuridad. Nos quedamos allí un momento, intercambiando banalidades sobre el tiempo. Hace calor para octubre, ¿no? Y el sendero, los Cahorros son traicioneros después del puente. Pero había algo en su mirada. Un destello de curiosidad que no era solo cortesía. Caminamos juntos, sin planearlo, charlando de Granada como si fuéramos viejos conocidos, de las cuevas del Sacromonte donde los gitanos tocan el cante hondo hasta que sangra el alma.
De la Feria de las Flores que acababa de terminar con sus casetas llenas de manzanilla y risas etílicas. Álvaro era profesor de historia en la Universidad de Granada. Casado con una mujer llamada Elena, lo mencionó de pasada. Como quien nombra un mueble en la casa. Tenemos una niña de 5 años. Se llama Lucía. Le encanta dibujar la Alhambra como si fuera un castillo de hadas. Su voz se suavizaba al hablar de ellas. Pero yo noté el anillo en su dedo anular. Un destello de oro que captaba la luz del sol como una advertencia. No pregunté más, en España. Las familias son sagradas. Tabúes envueltos en crucifijos y misas dominicales. Pero mientras subíamos, nuestras conversaciones se volvieron más íntimas. Me contó de su infancia en las barriadas de Granada. De cómo su padre, un jornalero en las Olivas, le enseñó a amar la tierra andaluza con sus inviernos crudos y veranos abrasadores. Yo le hablé de Madrid. De la frialdad de sus avenidas. De cómo el metro me hacía sentir como un fantasma en mi propia vida. Llegamos al puente colgante de los Cahorros al mediodía. Un arco de madera que se mece sobre el río como un puente de sueños frágiles. Nos detuvimos a comer. Sentados en una roca plana. Compartiendo mi sándwich y su termo de café solo. Negro como la noche de un duelo flamenco. Eres diferente. Dijo de repente. Mirándome con esos ojos que parecían leer versos ocultos en mi alma. ¿Qué te trae a Granada? ¿Santiago? No pareces de los que huyen del bullicio por gusto. Le conté la verdad a medias, el trabajo que me asfixiaba. La ruptura con Pablo que me dejó con un vacío que ni el tapeo en las tascas de la Beiberrambla podía llenar. Él asintió. Y por un instante. Su mano rozó la mía al pasar el café. Fue eléctrico. Un chispazo que nos hizo apartarnos como si hubiéramos tocado fuego sagrado. El cielo cambió entonces. Como en las tragedias de Calderón de la Barca. Donde el destino se ceba con los mortales. Nubes negras rodaron desde las cumbres de la Sierra Nevada. Trayendo un viento que olía a tormenta inminente. Tenemos que bajar. Dije. Pero Álvaro se rió. Desafiante. Un poco más. Santiago. La montaña nos debe una vista del Mulhacén. Insistió. Y yo cedí. Porque en sus ojos vi un hambre que no era solo por paisajes. Subimos más alto. Hacia un collado rocoso donde el sendero se pierde en un laberinto de peñascos. La lluvia empezó como un susurro. Luego se convirtió en un diluvio que nos empapó en minutos. Corrimos hacia una cueva cercana. Un refugio natural que los pastores usaban en inviernos pasados. Excavada en la falda de la montaña como una herida en la tierra. Adentro, la oscuridad nos envolvió como un manto de velorio. Sacamos las linternas de las mochilas, la mía parpadeaba débilmente. La suya era un faro estable, y nos sentamos en el suelo irregular. Temblando de frío. Esto es una locura. Murmuré. Frotándome los brazos. Álvaro se acercó. Su cuerpo irradiando calor como un horno de panadería en la Alameda. Mejor que solo. ¿No? Su voz era un ronroneo. Y antes de que pudiera responder, sus labios estaban sobre los míos. Fue un beso desesperado. Salado por la lluvia y dulce por lo prohibido. Sus manos en mi nuca tirando de mí como si yo fuera el salvavidas en un mar de dudas. Me aparté. Jadeante. ¿Y Elena? ¿Lucía?
El anillo brillaba en la luz tenue. Acusador. Él se derrumbó entonces. La máscara del hombre casado resquebrajándose como yeso viejo en una casa del albaicín. No lo sé. Santiago. Llevo años fingiendo. Elena es mi mejor amiga. Pero no. No es esto. Lágrimas surcaron su rostro. Y yo lo abracé. Sintiendo su corazón latir contra el mío como un duende hondo en la oscuridad. Hablamos toda la noche. Mientras la tormenta rugía afuera. Confesando pecados que Granada. Con su historia de moriscos y cristianos. Entendería mejor que nadie. Él me contó de su juventud. De un amor fugaz con un compañero de universidad en las noches de la Chana. De cómo el miedo a la vergüenza familiar lo empujó al matrimonio. A una vida de misas y cenas familiares donde el vino tinto ahogaba los suspiros. Yo le revelé mis propias cicatrices, el rechazo de mi familia en Córdoba. Donde mi madre aún rezaba rosarios por mi conversión. Y como Pablo me había hecho creer que el amor gay era solo un capricho juvenil. No un fuego eterno. Nos besamos de nuevo. Lentos esta vez. Explorando con la ternura de quien sabe que el amanecer podría traer juicios. Dormimos entrelazados. El suelo duro como la realidad que nos esperaba. Pero al alba, el silencio de la tormenta reveló algo peor, una avalancha menor había bloqueado la entrada de la cueva. Un muro de nieve y rocas que nos aprisionaba como a los amantes de un verso de Machado. El pánico nos golpeó como un latigazo de la sierra. Pero Álvaro fue el primero en reaccionar. Su instinto de profesor, o quizá de superviviente, tomando el control. Calma. Santiago. Tenemos agua. Algo de comida. Alguien nos buscará. Pero en mi mochila solo quedaban migajas del sándwich. ¿Y la suya? Un puñado de nueces y chocolate. La cueva era un ataúd de piedra. Con techos bajos que goteaban agua helada y ecos que amplificaban cada respiración como un lamento en una saeta. De Semana Santa. Intentamos cavar con las manos y las mochilas. Pero la nieve era un tapón implacable. Y el frío se colaba como un ladrón en la noche. Los días se fundieron en un limbo de confesiones y caricias robadas. Al segundo día. Con el hambre royéndonos el estómago. Álvaro me habló de su boda, una ceremonia en la Catedral de Granada. Con Elena radiante en un vestido de encaje que su madre había bordado a mano. Y él. Sonriendo para las fotos mientras su alma gritaba en silencio. Pensé que el amor se construía. Como una casa en el Albaicín. Ladrillo a ladrillo. Pero solo construí una cárcel. Sus palabras me dolieron. Porque en ellas oía mi propia historia, el novio que fingí tener en la universidad para complacer a mi padre. Las noches en bares de Madrid donde besaba a hombres anónimos y volvía a casa oliendo a culpa. Nuestros besos se volvieron refugio. Un bálsamo contra el frío que nos hacía tiritar como hojas en un vendaval de la Vega. Explorábamos cuerpos con la urgencia de náufragos. Sus manos fuertes trazando mapas en mi piel. Mis labios descubriendo las constelaciones de pecas en su pecho. Eres mi verdad. Susurraba él en la penumbra. Y yo creía. Porque en esa cueva, lejos de las miradas de Granada, éramos libres. Pero la libertad es frágil como un jarrón de la Alhambra. Y el tercer día trajo la primera grieta. Encontré una foto en su billetera. Caída de un bolsillo interno mientras rebuscaba en su chaqueta. Era él con Elena y Lucía. En la playa de Motril.
riendo bajo un sol que cegaba. Pero detrás, garabateada en el reverso con letra infantil, decía: papá, te quiero. No te vayas con el señor de las montañas. Mi estómago se revolvió. ¿Quién es el señor de las montañas?, pregunté. Mi voz un hilo tenso. Álvaro palideció, arrebatándome la foto. Un malentendido. Lucía oyó a Elena hablando por teléfono con su amante. Yo le conté que papá a veces se iba a las montañas a pensar. La mentira colgaba en el aire como humo de un cigarro mal apagado. ¿Amante? ¿Elena tiene un amante? Él asintió, avergonzado. Y el mundo se inclinó. Resultó que su matrimonio era un castillo de naipes. Elena, la maestra de primaria devota, había caído en los brazos de un colega hace un año, justificándolo como una crisis de mediana edad. Álvaro lo sabía desde Navidad pasada, cuando encontró mensajes en su teléfono durante la cena de Nochebuena, rodeados de polvorones y villancicos. La perdoné por Lucía, dijo, con voz ronca. Pero en el fondo, me liberó. Me dio permiso para soñar con esto. Contigo. La revelación me enfureció. No por celos, Dios sabe que no soy posesivo, sino por la hipocresía que destilaba. ¿Y tú? ¿Cuántas veces has fingido ser el esposo perfecto mientras anhelas esto? Mi dedo señaló nuestro abrazo. Acusador. Él se levantó, herido, y el eco de sus pasos resonó como un reproche en la cueva. No lo entiendes. En Granada, ser gay es un escándalo que mancha familias enteras. Mi hermano mayor se suicidó por algo así en los 90. Antes de que las cosas cambiaran con el matrimonio igualitario. ¿Quieres que yo sea el siguiente? Sus palabras me golpearon como una saeta en el pecho de un Cristo yacente. No sabía de su hermano, en nuestras confidencias nocturnas. Había evitado las sombras familiares. Me abracé las rodillas. Lágrimas heladas en las mejillas. Entonces, ¿qué somos? ¿Un paréntesis en tu vida de mentiras? Él se arrodilló ante mí. Su rostro una máscara de dolor. Y me besó la frente como un padre absuelve a un hijo. Somos la verdad que la montaña nos obliga a enfrentar. Te amo, Santiago. Pero el amor no borra las cadenas. Esa noche, el frío nos separó físicamente, durmiendo espalda con espalda. Pero en sueños nos unimos en un flamenco imaginario, donde zapateábamos sobre brasas de recuerdos. Al amanecer del cuarto día, oímos voces lejanas, un grupo de rescate de la Guardia Civil. Alertados por mi registro en el refugio de la Federación Andaluza de Montañismo. Gritamos hasta quedarnos roncos. Y horas después, una pala mecánica abrió el tapón de nieve. Salimos a un mundo renovado. Con el sol de Granada bañando las cumbres como una bendición papal. Bajamos en helicóptero. Exhaustos pero vivos. Y en el hospital de la ciudad nos separaron para chequeos. Elena llegó esa tarde. Una mujer menuda con ojos castaños y un abrazo que olía a lavanda del jardín de su casa en el Zaidín. La vi desde la habitación contigua. Mientras Álvaro le contaba una versión edulcorada, un accidente. Amor. Nada grave. Mi corazón se partió al ver cómo él la besaba en la mejilla.
el anillo reluciendo como una promesa falsa. Intenté huir esa noche, recogiendo mi mochila y llamando un taxi para el aeropuerto. Pero Álvaro me interceptó en el pasillo. Su bata de hospital colgando como un sudario. «No te vayas», suplicó, arrastrándome a una sala vacía. «Esto no termina aquí». Le conté mi rabia. Las dudas que la foto había sembrado, ¿era yo solo un escape de su matrimonio en ruinas? ¿O algo real? Él juró que no. Que desde el primer roce en el sendero había sentido un tirón en el alma. Como si Granada, con sus moriscos enterrados en los huertos del Genil, le susurrara que era hora de ser valiente. «Déjame tiempo. Hablaré con Elena». Por Lucía. Pero también por nosotros. Acepté. Porque el amor es un toro que embiste sin piedad. Y yo no era matador. Regresé a mi cueva en el Sacromonte. Un antro blanco con vistas a la Alhambra que ahora parecía burlarse de mí con sus jardines de cipreses. Los días siguientes fueron un torbellino de mensajes cifrados. Álvaro enviaba fotos de Lucía dibujando montañas con 2 figuras de palo. Y yo respondía con versos de Federico García Lorca robados de mis lecturas: «Verde que te quiero verde». Porque en Andalucía el amor se canta antes que se diga. Pero las grietas se ensancharon una semana después. En una noche de luna llena sobre el Albaicín. Quedamos en una tasca escondida de la placeta de los Jirones. Un rincón donde el vino de la tierra se sirve en porrón y las paredes rezuman historias de amores prohibidos. Él llegó solo, ojeroso, y pidió una botella de manzanilla fría. Se lo conté a Elena. Dijo. Su voz un susurro ahogado en el bullicio de guitarras. Quiere el divorcio. Dice que siempre lo supo. Que mi distancia no era por trabajo, sino por un vacío que ella no podía llenar. Alivio y culpa se entretejieron en mi pecho como hilos de un bordado nazarí. ¿Y Lucía? Él sonrió con amargura. Le dije que papá ama a un hombre maravilloso. Me miró como si yo fuera un héroe de sus cuentos. No un monstruo. Brindamos entonces. Por las verdades que duelen como un espino en la Virgen de las Angustias. Y nos besamos en un callejón oscuro, bajo el jazmín que perfuma las noches granadinas. La euforia duró lo que un amanecer en la sierra, fugaz y prometedora, pero seguida de sombras largas. Álvaro se mudó a un apartamento temporal en el Realejo. Un barrio bohemio donde pintores y escritores fingen inmortalidad en tabernas llenas de humo. Nuestras noches se convirtieron en rituales, caminatas vespertinas por los jardines del Generalife, donde el agua de las acequias susurra como confidencias moras. Y cenas improvisadas con gazpacho y tortilla de patatas que él cocinaba con manos temblorosas. Como si cada bocado fuera una ofrenda a nuestra nueva vida. Hicimos el amor por primera vez en su nuevo hogar. En una cama que crujía como un secreto mal guardado. Sus gemidos mezclándose con el eco de campanas de la iglesia de San Salvador. Pero Granada, con su memoria de inquisiciones pasadas, no suelta fácil sus pecados. La primera piedra llegó de la familia de Álvaro, su madre. Una viuda devota del barrio de las Tomasas, que lo convocó a una misa en la capilla real por el alma de su hermano perdido. Elena, en su afán de venganza sutil, filtró rumores en la comunidad escolar: Álvaro siempre fue raro. Pobrecita Lucía. Y pronto, las miradas en el mercado de San Agustín se volvieron dagas. Yo, como forastero,
Sentía el peso menos. Pero Álvaro se marchitaba, cancelaba clases por migrañas. Bebía más vino de lo saludable en las cuevas del Sacromonte donde el flamenco llora duendes. Una tarde de noviembre. Bajo un cielo plomizo que amenazaba nieve temprana. Todo estalló en el Café Alameda. Un rincón modernista donde los intelectuales debaten Lorca y la guerra civil. Estábamos sentados en una mesa apartada. Mis dedos entrelazados con los suyos bajo el mantel. Cuando entró su cuñado. Un tipo corpulento con bigote de guardia civil y ojos de juicio final. Traidor. Escupió. Atrayendo miradas como moscas a la miel. Dejaste a mi hermana por... ¿Esto? ¿Qué dirá Dios en el juicio final? Álvaro se levantó. Pálido como un nazareno en procesión. Pero yo intervine. Mi acento madrileño cortante como una navaja. El amor no es traición. Señor. Es lo que salva almas. No lo que las condena. El cuñado rió. Una carcajada que retumbó como trueno en la Alpujarra. Salvación. Tú eres el demonio que lo tentó en esa montaña. Elena me lo contó todo, cómo lo sedujiste. Cómo lo arrastraste a la perdición. La cafetería se congeló. Cucharillas pausadas en el aire. Y salimos huyendo. Álvaro murmurando disculpas que no eran suyas. En su apartamento. El llanto lo partió en dos. Es verdad. Santiago. Elena. Ella vio mensajes en mi teléfono esa noche después del rescate. Me confrontó. Y en la ira. Le dije que te amaba. Juró venganza. Y ahora mi familia me repudia como a un morisco en 1492. Me enfurecí. No con él. Sino con el veneno de los prejuicios que Granada arrastra como cadenas invisibles. ¿Y qué? ¿Lucha? Por Lucía. Por nosotros. Pero él se hundió en el sofá. Ojos vacíos. No puedo. Mi hermano se colgó de un olivo por menos. ¿Quieres que yo sea el siguiente escándalo en las tascas? La discusión fue un vendaval, yo lo acusé de cobardía. De esconderse detrás de excusas familiares como un niño en la falda de la Virgen, él me reprochó impaciencia. De no entender el peso de la tierra andaluza. Donde el honor es un dios celoso. Tú vienes de Madrid. Con sus bares gays y sus desfiles del orgullo. Aquí. El amor como el nuestro se paga con sangre. No con banderas arcoirís. Golpeé la puerta al salir. El frío de la noche envolviéndome como un manto de olvido. Y pasé la semana en mi cueva. Ahogando la rabia en botellas de fino de Chiclana y lecturas febriles de Bodas de Sangre. Donde la pasión termina en puñaladas bajo la luna. El abismo se profundizó con un malentendido que cortó como navaja gitana. Una mañana. Encontré un sobre en mi buzón, fotos granuladas de Álvaro y yo en el callejón de la placeta. Besándonos bajo el jazmín. Anónimo. Pero el remitente olía a rencor de Elena. Llamé a Álvaro. Furioso. ¿Lo sabías? ¿Es esto tu tiempo para arreglar las cosas? ¿Estás jugando con fuego? Él negó. Voz quebrada por el teléfono. Santiago. Créeme. Elena amenaza con quitarme la custodia de Lucía si no vuelvo con ella. Dice que un padre gay es un peligro. Que las escuelas no lo permitirán. El pánico en su tono era genuino. Pero la duda me carcomía,
¿Y si era otra mentira? ¿Un puente para retroceder a su vida segura? Decidí confrontarlo esa misma noche. En el mismo sendero de los Caorros donde todo empezó. Bajo una luna que plateaba las rocas como un velo de novia muerta. Él llegó corriendo. Chaqueta ondeando como alas de cuervo. No son mías las fotos. ¿Juró? Pero yo saqué el sobre. Agitándolo como evidencia en un juicio de la Inquisición. Basta de secretos. Álvaro. ¿Me amas o soy solo tu rebelión contra Elena? Él se derrumbó contra una roca. Sollozando. Te amo tanto que duele. Pero Lucía. Anoche me llamó llorando. Diciendo que papá la abandonó por un amigo malo. Elena la manipuló. Y yo. Yo cedí. Firmé un acuerdo provisional, vuelvo a casa. Terapia de pareja. ¿Y tú? Tú esperas. La traición me golpeó como una avalancha renovada. El suelo temblando bajo mis pies. Esperar. Como un perro en la puerta de la Alhambra. Lo empujé. Rabia ciega. Y él no se resistió. Solo lágrimas surcando su barba. Corrí sendero abajo. El río Monachil rugiendo como mi furia. Y juré no mirar atrás. En mi cueva. Empaqué todo, libros. Ropa. El corazón hecho trizas. Al amanecer. Un billete a Madrid era mi salvación. Lejos de las montañas que nos habían unido y ahora nos sepultaban. Pero el destino. Caprichoso como un duende en el Cantejondo. No había terminado. 2 días después. En la estación de tren de Granada. Con el ave silbando su partida. Recibí un mensaje, Lucía está en el hospital. Intoxicación. Elena la dejó con pastillas al alcance. Ven. Por favor. Mi mundo se detuvo. El andén un remolino de maletas y adioses. Corrí al hospital universitario. El tráfico de la Gran Vía un caos de claxones y juramentos. Y encontré a Álvaro en la sala de espera. Demacrado como un penitente en la romería del Rocío. Lucía yacía en una cama infantil. Pálida como la nieve de la sierra. Con tubos serpenteando de sus brazos como venas de mármol. Álvaro me abrazó en el pasillo. Su cuerpo temblando contra el mío. Y en ese instante. El odio se disolvió como azúcar en el té de una abuela andaluza. Fue un descuido. Murmuró. Pero sus ojos contaban otra historia, la desesperación de Elena. Su propia culpa por el divorcio en marcha. El veneno de una familia rota que se filtra en los inocentes. Pasamos horas allí. Turnándonos para velar a la niña. Que despertó al atardecer con una sonrisa frágil y un papá que derritió las defensas de Álvaro. Yo jugué con ella. Contándole cuentos de la Alhambra donde los leones de piedra cobran vida para proteger a los amantes valientes. Y en sus ojos vi un reflejo de mi propia infancia. Robada por silencios familiares. Elena llegó esa noche. Un torbellino de perfume caro y acusaciones veladas, tú lo envenenaste todo. Forastero. Pero ante Lucía. Se contuvo. Besando su frente con labios que temblaban de arrepentimiento no dicho. Los médicos la dieron de alta al día siguiente. Y Álvaro insistió en que nos fuéramos todos a su apartamento en el Realejo, ahora nuestro refugio provisional. Elena cedió. Exhausta. Firmando papeles que permitían visitas compartidas.
Pero con una advertencia siseada en mi oído: no durarás. Granada devora a los que rompen el molde. Ignoré su profecía. Porque el amor verdadero es un olivo centenario, retorcido por tormentas, pero arraigado en la tierra. Los meses siguientes fueron un baile flamenco en la cuerda floja. Álvaro consiguió la custodia compartida tras una batalla legal que agotó nuestras noches en despachos de abogados, con vistas al genil, donde el agua testifica verdades eternas. Su familia lo repudió formalmente en una carta que quemamos en la chimenea de mi cueva. Cenizas volando como almas liberadas. Yo renuncié a mi visa temporal y busqué trabajo en Granada, un puesto en una galería de arte del Albaicín, restaurando azulejos nazaríes que contaban historias de exilio y pasión. Lucía nos adoptó como su dúo de héroes. Santi es el caballero de la montaña, decía, dibujándonos con espadas de luz. Pero las sombras persistían, como ecos de saetas en la madrugada de Viernes Santo. Álvaro tenía pesadillas de su hermano, despertando sudado y murmurando: perdóname. Y yo luchaba con la duda: ¿era nuestro amor lo bastante fuerte para sanar heridas generacionales? Un fin de semana. Subimos de nuevo a la Sierra Nevada. Esta vez con Lucía en una mochila portabebés. Al collado donde la cueva nos había confinado. La nieve temprana crujía bajo nuestras botas. Y paramos en el mirador. El mulhacén alzándose como un guardián benevolente. Allí nos conocimos de verdad, dijo Álvaro, señalando la entrada oscura. Lucía, ajena, lanzaba bolas de nieve que se deshacían en risas. Yo lo besé entonces, lento y profundo, con el viento andaluz como testigo. Y aquí elegimos la verdad, respondí. No fue un final de cuento de hadas. Granada no regala esos lujos, sino un comienzo humano, lleno de grietas que el tiempo, como el vino en las bodegas de la Alpujarra, maduraría en algo noble. Hoy, 2 años después, vivimos en una casa blanca en las afueras del Zaidín, con un jardín donde Lucía planta jazmines y Álvaro toca la guitarra, cantando romances gitanos que ya no duelen. Elena encontró su paz en un nuevo amor. Una maestra como ella. Y en las fiestas familiares, aún tensas, compartimos paella bajo olivos que susurran perdón. Yo, Santiago, el madrileño errante, encontré en Granada no solo un hogar, sino un espejo. El amor gay no es rebelión, sino la raíz más profunda de nuestra tierra española, donde los moros y cristianos se besaron en secreto bajo la luna. Y en las noches frías, cuando el viento aúlla como aquel día en la montaña, nos abrazamos, sabiendo que la verdad, aunque duela como un espino, florece en rosas eternas.